todo esto. Dale, mire. La llave Allen. Miren. Ok. Este ya está puesto. Miren. Y ahora miren, ya está puesto el intake y ahorita vamos a ¿cómo se llama? A armarlo. Vamos a armarlo de acá, de esta área, para ver cómo nos va a quedar este trabajo, ya que este trabajo, como les digo, un poco complicado. Ya parecía todo, ya el motor